pusaka ya, bisa matiin lu sekarang juga. Nggak ada yang bisa matiin lu. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ala alihi wa ashabihi ajmain amma ba'du. Para sahabat subscriber dimanapun kalian berada, mudah-mudahan teman-teman sahabat semuanya selalu diberikan kesehatan, panjang umur, berkah selamat serta selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirrabbilalamin. Pada kesempatan malam hari ini saya akan silaturahmi kepada salah satu sahabat saya, tamu saya yang kebetulan beliau ini mengeluhkan beberapa hari yang lalu atau beberapa bulan yang lalu lah kemungkinan. Beliau ini mendengar ada suara ledakan di dalam rumahnya, di atas plafon. Nah, ledakan ini sampai mengakibatkan kayak seolah-olah getaran, kayak ada gempa gitu. Nah, kita belum tahu di lokasi rumahnya ini ada apa, atau apakah ada betul-betul mengandung dunia horor atau mistik, atau bukan, atau salah dengar atau bagaimana gitu. Tapi menurut cerita beliau sih, bahkan suara benturan itu, suara ledakan itu tetangganya pun juga tidak mendengar. Itu kejadiannya sekitar pukul jam 12 malam. Dan bahkan sebelum ada ledakan itu juga sering mendengar dia kayak ada suara-suara di dalam rumah. Bahkan baby sisternya pun juga sering mengalami hal itu. Jadi untuk pada malam hari ini saya akan coba untuk silaturahmi ke salah satu sahabat kita. Dan sahabat kita ini beragama Nasrani ya. Tapi insya Allah tidak ada halangan untuk hal itu, untuk menolong sesama. Apakah betul itu ada hal-hal yang anehnya atau sihir atau apalah gitu. Mudah-mudahan sih tidak terjadi apa-apa ya. Oke, teman-teman sahabat semuanya, mohon disaksikan acara tayangan video ini. Yang bagi percaya silahkan, tidak percaya ya anggap aja sebuah hiburan ya. Jadi saya diantar nanti oleh salah satu teman dari sahabat yang punya kejadian di rumah lokasi itu. Oke, saksikan. Jangan lupa subscribe, like, share, and comment. Tapi komen yang baik ya, mensupport agar supaya tontonan kita ini menjadikan sebuah hikmah untuk diri saya pribadi dan untuk teman-teman semuanya. Mohon doanya. Oke. Gue punya pusaka ya, bisa matiin lu sekarang juga. Nggak ada yang bisa matiin lu. Keluar. Lu jangan-jangan lu menjelma kali, lu pura-pura nyuruh keluar lu. Keluar. Jangan-jangan yang masuk ke badan lu. Nggak ada. Dia keluar. Harus keluar. Itu yang di situ tuh keluar sekarang. Ini siapa ini? Nggak perlu tahu gue siapa. Ayo, ngaku Dia lu. keluar sekarang. Lu siapa lu? Siapa lu? Nyuruh dia keluar siapa? Terus kira-kira gue bisa ngeluarin gak nih? Suruh dia keluar. Nggak bisa sekarang lah, ada aturannya. Kalau dia suruh keluar ada aturannya. Nggak bisa dia, capek nanti situ. Saya perintahkan Itu semua di situ yang terus dia nggak mau pergi. Iya santai, nanti kita akan habisin dia. Astagfirullah.
Tadi ada interaksi lagi ya Bang ya? Muncul. Apa maumu? Hah? Apa? Kasih tahu sini. Lama-lama kamu ya. Muncul. Nggak ada, udah keluar. Enggak mau keluar. Oh. Oh. Kali dia pengen gorengan kali dia. Oh. Nantangin dia. Nantangin. Dia nantangin. Sudah naik Grab. Nantangin dia. Nantangin. Nantangin. Udah ada gitu. Gak semayang kan lo? Kesono lo video ini. Oh iya. Iya. Dari situ kan ya. Maksudnya ini. Ada nggak di depan? Enggak ada. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا اللهم صل على سيدنا وعلى آل سيدنا محمد. Iya. Aduh, gue kesian. Alhamdulillahirabbil alamin. Tadi saya sudah ke lokasi rumah beliau yang mengalami ada keanehan di lokasi rumahnya, yaitu suara kayak semodel benturan ya. Nah, tadi saya ke lokasi rumahnya, jadi kebetulan ditemenin oleh sahabat temannya yang yang mengalami kejadian itu. Nah, pas setelah saya deteksi betul bahwa di lokasi itu ya mungkin sumber dari orang yang tidak suka ya, iri dengki dengan mereka, mungkin niat kasarnya ya, niatnya untuk menutup ya rezeki ya, walaupun itu rezeki tidak bisa ditutup, tapi ada hal-hal yang mungkin dari orang-orang yang tidak bertanggung jawab itu menggunakan dukun sihir lah untuk mempengaruhi agar segala sesuatu yang dia lakukan untuk berhubungan dengan bisnis jadi akan seolah-olah gagal, bahkan ditutup, bahkan yang tadi relasi-relasi kita dekat pun juga bisa menjauh dan nggak pernah kontak kembali gitu. Itulah ilmu setan ya, ilmu iblis yang punya niat zalim kepada seseorang. Ya, intinya mudah-mudahan apa yang saya tadi kunjungi ke lokasi, apa yang tadi saya silaturahmi membuahkan salah satu keberkahan untuk mereka lah. Ya, ibaratkan sama kita sesama manusia saling tolong menolong, walaupun berbeda agama, berbeda ras, suku atau apapun, kita saling support, saling memberikan semangat. Mudah-mudahan apa yang mereka hajatkan diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala gitu. Tetap beda
walaupun mereka berdoanya berbeda, tetap kita sesama manusia, ciptaan Allah, kita harus saling tolong menolong dan saling membantu. Apa yang kita kan tadi sempat terjadi dari makhluk yang tanpa disengaja mungkin dari sekitar situ masuk ke tubuh sahabatnya dan rame di situ sampai ngoceh-ngoceh lah gitu ya. Oke. Teman-teman, sahabat semuanya, secara spesial mohon doanya agar kami selalu diberikan kesehatan dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Juga untuk teman-teman semua selalu diberikan keberkahan, dilancarkan rezekinya serta dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.